mole le tātou tāpo inga sei so ana tātou tuspaia le whenga fau le tusia paulo e kartia tusia paulo le kālesia kartia lon tāupo ono o lo iai whaitau o la tātou whaitawina ia e tāpena ina ai o tātou loto ma o tātou wanganga ia tu tasi atu i le tua ia awa alo tātou whamoe moe i le nei tai ao karatia lon tāupo ono ia mole o mo la to na su e atus pa io le tu lau e lua se laus fu mar fa o tu pa io lo iai i tu lau lua se laus fu mar fa ia o lo iai le tu sina la fetawina ia sa no le fol nei pa talo fatwai le pa ia mar manu o tato tapo inga le tai ao so fa manu malo tato ri fa o Yesu Cristo ia fia lava va ia tu suru tino ia o tele lava le tātua kālesia leo o toi taliu mai whai ngā mānolonga ia mo fo i soifua la lei ma soifua maua le nei tai au ia mai le tele o pawhita auli ma whita sa whengai nawa i aso mo ontu atu ia i le matau tio o le nāturo mea na fofoina le tātua tua ia e whawhitai ia o le maua lava le soifua manuia ma le soifua la le lei i le tātua kālesia ala fai mai foi whanunga leile nei taia ia bi ia le atua lona alofa ai silsilane le karatia lona taupe ono la tātou whaitau le whai upa sfumar whae whaangata mai le sfurma le valu la tātou whaitau whaatasi ia le whai upa sfumar whae whaangata mai le sfurma le valu whaitau a o au aua nei o mita i se mea tau lavo le sa tau o le tātou ali o Yesu Cristo ua wha tau roi na ai le larulangi ia tea o au foi le larulangi a wae lea o ngā le peritome po le peritome ina tau lava ina ia toe whaia ia fo o i lātou uma foi o sa vali e wha tau le neim tā upu ia te i lātou le manuia ma le alofa ia iai fo'i Israelu o le tua. E a mata i nei o na pō, awal toe lave stasi a tia. A wā o au o te tau ave whailongo o le li o Yesu lo nei tino. Le au soe, ia iai o tō wanganga, le loftu noa o le tātou li o Yesu Keriso. Amene. Na tātou tāpuai i le tua. Le alielo mātou atua silsili e se, o mātou uru fale mai lo fale tāpua nei, e wha fōi atu le taulanga o le viinga, ma le wha manu, ma le wha tai, sula ina i le rofa, ma le anga le lei o lau fio, i le soifua, ma le ola o lau whanau wha atua. Ai peitai, mātou te tū lava, ma le ngatete i o luma le rie, a wā mātou te uru fale mai o le whanau ang sala,
O le whanau e le ato toa e tele na wao mātou whale tonu. I lo mātou vāno no fuai ma le isi uso a tangata. O lo mātou tāpua i whātasi mātua fō i ma whanau. Ai maise a inga ai siri ai lo mātou vā malawa fio le atua le paia. Tele na wā o mātou wangsala. Ua mātou tōturi o luma whale anganga, ma pōpō mātou whata ma whape atu le li ia e lofa ma whamangalo mai le tangata angsala. Le toto Yesu Keriso lo mātou wali whaola, ia sausawina ai lo mātou tangata atoa, ina ia mamā o mātou tino o mātou mawhauwhau, whapeo mātou loto. Ina ia whamamaina mō lawa fio. A wāo lawa fio na e whetalai o loto mamā, mātou te iloa atuai lawa fio, e te fia fio foi, i loto e mamā. O lea li e whamamā o mātou loto le nei tai au, e ala i lau whamangalonga. Ma whaavanoa ina atuai o mātou loto o mamā e te a fio mai, ma e a fio tu mawai e ala le manolo wa nganga pa ia. E tautou lua ina i mātou le nei tāpua inga, ina ia mātou whaia le nei tāpua inga le whautauta ma le whatuatua. Ma i watu mea umai lo vi inga e whaavavau. Lo lava suafa Yesu a mātou te talo atuai nei. Amene. O le vi inga o le tua sifurman lima o le a tātou pese ai. Sifuru lima le vi inga o le tua o le a tātou pese ai.
whaitawina o le tuspaia, tusi mai le whengainga tuai, tusi al perfecto Jeremia, lon tau po iwa, tātou te whaitau, whea wawai le whai upo e luas fulmatolu, whaangata mai le luas fulmaleono. Our scripture reading from the Old Testament is taken from Jeremiah chapter 9. We shall read verses 23 to 26 from the Samoan translation. Jeremia lona matau po iwa, tātou te whaitau whea wawai le whai upo e luas fulmatolu, whaangata mai le luas fulmaleono. Whaafonga mai o awhionga paia o le tātou ori. O lo whapea o na whetalai mai o le lii, aua nei mita le tangata poto I lona poto, aua nei mita le tangata malosi I lona malosi, aua nei mita fo I le mauoa I ana loa. Pauta e o mai o na pō, o lo whetalai mai ai le lii, o te taui atuai a te lato umo e wa peritomeina, pa tasi mai e wa le peritomeina. Tusi filia o le nei aso mai le whengenga fōu, tusi e Iakopo lona mata upu e whā, tātou te toe whaitau whea wawai le whai upu e sifurma tolu, whaangata mai le sifurma le fitu. Our New Testament reading is taken from the book of James, chapter 4. We shall read from verse 13 to verse 17 from the Samoan translation. Iakopo lona mata upu e whā, tātou te whaitau whea wawai le whai upu e sutolu, whaangata mai le sifuru ma le fitu. Pauta maia o tō o e whaiane, o le aso po o tae ao tātou te o atuai I lea ai, po le tasi ai, ma no nofo ai I le tausanga e tasi, ma whaatau, ma mau ai o loa. Ai te tau ono tau whapea, a whina ngalo iai le li, tātou te ola ai, ma tātou whaia lea mea, ma lea mea. Ma le whai upa su fitu, whamanuia le tua le tātou whaitau ma whaalongolongo I ana whionga paia, ia tūmau ia te ia lona lava viinga, nei masa uma se I o le whaavau lava, amene. O te walau atu, ia I lātou e whaapaiaina, tofi le laulaua le kalesia, me se le laulaua le mafutanga tina, ia ma le laulaua le au whaipese, le u whao mai o tau swafa, sumaia, mo le whaapaiaina o tātou tofi ngalue. O le whauina ma le whaapaina o tofinga lue e tātou e kalesia. E mātalasi mea alofa e tasi lava le anganga ia. E mātalasi fōi whaiva e tasi lava le ali ia. E mātalasi fōi mea mamana a e tasi lava le atua o lena te matuanga lue I mea uma I tangata umalava. O lo SS fōi mea alofa e tuwhaina mai I le alofa tūnoa. Wo fōina mai a te tātou tātou te au nai le atua ma lona finangalo. O leo mautofi le nei tae ao. Ua iai tu tino taitasi o Iesu Keriso tonu o lana e kalesia, ta leni ma ngawaa, e tautua ma au nai mo le atua ma lana ngā luenga.
O I lātou nei ua whiriwhiria ala fono le au lotu EFKS Sandringham. Ai mai se fo I whiriwhiringa a mawhitanga o nisi o vaenga o le nei e kalesia. E tau aveina tofinga lue mo le tausanga lua afe ma le lua sutolu e a ngā I le lumanai. Pai lau tusi o le kalesia sila whai waso. Sui whai lau tusi o le kalesia o le ituala fo lima o ia fo I lea o le sui o le pitonuu o Mount Roscoe. Tau tupu le kalesia sunga whatua le awa o ia Pamela Muripu o le mawhtanga tina o le whailau tusi o le whatua ia Whianutui o le sui whailau tusi o le whatua ia Taitaiina so ula o le tautupu o le mawhtanga tina o no ise fo lima ma o lo whapena fo I ona iai ma la tau o whiriwhiria e whai ma taitai o le au whai pese o le taitai tina o le au whai pese o ma mea motu na seri o le taitai tama o le au whai pese o anae pita anae ma o lo iai foi ma le tina ia whangalua lo sia o ia le o lesi taitai o le pitonuu o Mount Roscoe. O le fisiri tau te tau tino atu I lumo le atua soifua ma lumo le ao le kalesia o Iesu Keristo lavalea ma lumo le whapotonga nei o le ao tau whaia ma le whamaoni whaia ma le alofa whaia ma le onsai whaia ma le whapalpale whaia ma le matau I le atua tiute o tofi ua whiriwhilia ai o tau te au nai le kalesia ma mawhitanga vaenga o le kalesia mo le manuia o lana e kalesia I Sandringham nei ma le kalesia ao a Iesu Keriso ma le lalolangi atoa tau te tali mai ua mātou tau tino atu ma le ami o tonu. I le suafo Iesu Keriso o te ofo ina atu lo lima tau e whai ma pine whamau o lo tau taria ino o tofi ua whiriwhilia o tau iai tau te ngā lulue ma au nai mo le manuia o le kalesia I Sandringham nei. Ia o tau whaia nei tau whinga uma ma le mata. Ia whaia ma le whiringa, ia whaia ma le alofa, whai ma le lotu fia. O le nei o te ai o iatu ia te o tau I o tau savali, ia tusa ma tofi ua wala wina ai o tau e au auna iai. Ma le loto ma walalo lava ma le anga malu, a toa ai ma le onsai. Ia o tau wha pale tasi, I le tasi ma le alofa. Whetalai fo Iesu, ua le whiriwhilia au e o tau, a ua whiriwhilia o tau ea. Ua o tui nā te fwoi o tau I o tau wō, ma I o tau fua mai ni fua lele. Ana tātou te tāna. Le tua CCCS, lingi wholowanganga I lungo au auna nei, ma I e whāpaia ina I lātou mo au whiau mau ngā luenga, ua te tofi lātou e au auna ai lau e kalesia. Ia whamaunia e loa nganga la lātou mōri mau le nei aso le ofo ina atu ato toa o lātou wola o tā leni e tautua ai ma le whamaoni ma le onsai ma le lofa ma le matau I lawa fio. Ia lātou maua le loto maua lalo I lumo o lawa fio ai mai se lea nganga whaafitai o na ua whao ngā ina lo lātou wola mo au whiau ma ngā luenga. Ia lofa fo ai le ori o lātou loto e sa iri ai ia te oe ma le loto malie I le whātinoina o lātou tofi. I le suafo Iesu Keriso ia ma le nei o tau uma ua whiriwhiria ia I lunga ia te o tau le manuia o le atua CCCS le tamā le alo ma le anganga pa ia
ma ia tu mau ai pea le au noa se o le whaavau lava. Amen. Ala le la whaafitai. La tātou tu e pese se lau whaasfuruono, se lau whaasfuruono pese la tātou pese ai. Tātou whasanga atu ia tātou tārsanga, tālo le whaafitai, ma tuina atu nisi o tātou mana o iluma o le tua, tātou ifo ma tālu. Le tua mama nae, le tua CCCS, le tua tō taspa ia o le tua le tamā le alo, ma le anganga sa. O lau fio lava lo si o mia ai lo mātou wola i aso taitasi, te mua au e te muri au, e te o ngā tonu fo i o mātou fuanga e whātau no ina i le aso ma le aso. Wa e whamaoni le rie te le tu la fo ina i mātou, a wāua mātou mōri mawina lo walofa, i le nāfo i vai aso wālu atu, ai maise le mātou whenga iai ma whā ma matangi ma lolosi ma ti munga ma lolong. Wa mātou vāva ai le neitai ao le rie le mātango fie o lo lava fio wa whailo mai e le suru mai o le marama lamba ma le mawhana whana o le pai mai o la
ma avere lai o mātou tino, ma o mātou fōlinga. Koe wha manatu mai a te mātou lo walofa la veai, ma lo walofa tu noa mo i mātou le tangata angsala. E ui lava le liena e wha manatu mai fo i a te mātou, i le nāwa i aso mo ona tu atu, o le siri ese, ma le matau tia o mea na e fofoina, sa whea ngai ai i mātou, ma whita, ma ti ngā, ma pōpua ngā o le nei o langa, ono le tele o mea tō tino ua wha le angaina, ai mai se nisi o soifua, ua whape nā o na mau le li e, ai mātou te tali tonu lava sa ele tu lafo ina i mātou, o le whata mala lava o le tangata ma le sauni ma le tāpena, e tele ai na tutupu whawhita auri o leo langa, a o lau musmusunga ma lo wanganga le li e whatasi mai, ua mātou tali tonu e leo ma vai lea, o lo e tāpena ma sauni a wala mo le manuia o mātou ainga, ma whanau a mātou e kālesia o mātou nuu, ai maise o mātou tangata taitotas. O lea lava le li e te awai mai ma tausi a te mātou. E ui lava fōina mātou whano noa, e ono nisi o vaenga o le nei atu nuu o matua wha le angaina, ai iai lava i te tonu o nei mea uma le wha moe moe ola, e toe a mata ina ai se isi la sanga fō, i fuafuanga ma wha moe moenga le lei mo le tangata. O le mātou te whawhitai ai i la ua fio, i rou le tu lafo ina i mātou i so se mea. A ua e anga le lei mai ma e awai ma e fatas, ma e malu pui puia i mātou umatai totas. Le ua mātou uru mai le nei tai au le anganga o le fia ma le ori ori. Wha manuina lo lava swafa pa ia, ono lo walofa anga le lei. O lo sosia fo i ma lo tamau ainga, e le o fesiri ngia i mātou lau whasoa. E le aise mea o nge ai mātou, a wā mātou manatu a mātou le tāngo lima, ua e saunia a wala mātou te mawai lo tamau ainga. E ala iai lātou e aro lofa mai ma sosa iete ma whaalapo tonga, ai meise fo i le alofa o mātou ainga ma o mātou whanau, ai meise le whetu wha i a lau e kālesia. E le onge i mātou se mea tamau. Le ango lau fio lo iai le oa ma le tamau ainga ese le tino o le mawhau ai mese le anganga. Mātou whaftai fo i ona ua whataunu ina nisi o fuafuanga ma wha moe moe ngā lau e kālesia le nawa i aso ai mese le aso ananafi. Mātou whenga iai ma le pō kalame le soifua ma lolo ina vi ia lau fio. I awa noa e te whao ngā ina ai le nei e kālesia e tautua ai au tangata lau tele. Ia e mese fo i awa noa mātou te maua ai le soifua malolo ina le lei tonga whitinga SS. Ina ia manuia o langa le ngato mātua a o nai a mātou whanau. Vi ia lava la ufio lo mātua tua i le siri ese o lo walofa e te lei tu lafo ina ai mātou a ua manuia ai o mātou wha moe moe. Paftai le soifua tautua o lau e kālesia mau tangata. I o lātou teimi e ofo ina mai i le aso ma le aso, i vai aso taitasi e wha le lei mea tō tino le kālesia, ai maise se lātou fōai le li ie mai le tamau a inga o e fōai o lātou lima. Ai maise lava le lātou tautua, tonu au tapu inga i whi au ma au wala ese wa wala uina iai. Pāwhitai lo lātou loto malie, lo lātou loto fia e whaatino ia me uma mō lawa fio malau ngā ruenga. Mātou whaafitai fo i le rie o no lo malu puipuia na ia mātou whanau i leo atu mare toe taliu mai i a lātou wa o onga. Ai meisa fo i le au le tala le lei o lo mātou tāpua i pē le asa ma le asa tama whanau a lau e kālesia. Ai meisa nisi o mātua o wō ma e masani ma inga le foi wa mātou whaitapo inga whatasi le nei tae au. Wha mālo whaafitai lo walofa. Wha awa noa ina aina i teimi pānga noa ma le tāua. Tu whatasi ai lo mātou whātou tua e vivi ai lau fio.
Aftai ono awa fionga pa ia, lo fai pea mata iala ia te mātou le pōng sa. A o ai maa o ina i mātou le whātua tua, ai maise le mana o lo wanganga i tauto o lua i mātou i teimi o whaoso songa. Whaaftai si sili ono Iesu Keriso, lo mātou ali whaola, le taulanga na ia tāpena ina i lon soifua malona ola. Toi tū manu malo o ia nai le tūnga mau male oti, wa mātou manu malo whatase i maia le ola e whaavau, i le whātua tua ma le salamo whamaunu. Ia i lawa fio pēr vi inga le whaamanu ma le whaanetanga, nei se ia o lava i le whaavau. Le rie wa mātou wati o luma, tō mai o manuia i lunga o le tāpua inga lau whanau nei. Mai lava i se matua se io se tasi i titi o le nei maaptanga, ia e whamanuia i a te mātou. Whamanuia i a mātou tāleni maanga waa, whamanuia i o mātou tofi ma o mātou tūte wa e wala wina i ai mātou. Whamanuia le lie, i le fatua au tausi a lau whanau, i le aso ma le aso, i ai la tau o loo, wa aia na i o mātou whanau iti ai meise e mātua, wa le ato toa le malos. Ai meise lava le rie, le whao ngā ina peo mātou tangata, mō lau tala lei, ma lau au a mātou iai nei. Le rie, au ati tū la fo ina i mātou, ai wha malosi au mai, de soifua tautua ma le soifua au auna o tangata. Maua pēle ori ma le fia mai la wa fio Keriso, mātou te whai ai a mātou ngā ruenga ma le ori o mātou lotu. Whātino ina ai le whātua tua i le alofa, i le istangata, ia ai meise se manuia o mātou ainga ma lau e kālesia. Ia iailo file mū le rie, i te tonu o fuafuanga ma wha moenga le nei e kālesia whātātia. E iai fo i le rie le wha maro o longa pa ia lau o fio, i nisio le nei e kālesia o lo whāta o tolia o no mai o le tino, ai meise i lātou o pula la ngoto lo lātou soifua o no ua matua tausanga. O le mwhai ai o na mātou toe wheiloa i tāpua inga, ia iai lau wha maro longa i a te lātou mou manuia. Ia iai lo file mū i o lātou lotu. Tālo fo i le lie mo nai whanau le ni vai aso, i le ala usu le tai ao e o atu ma toe fo i mai ia o onga, malu pui pui ai lātou mai whaaso songa, ai mai se whaalave te tupu whaafo se. Whaamanuia lo lātou wola, ia mautu pēr le mana o lo wanganga pa ia i a te lātou. Na ia aua nei sa tia i lātou i whaaso songa, a le fili male te apolo. Mātou manatua i lātou o lo tonu o whale o tangata mātua, ai meise i lātou i ainga, i o lo mo mia lau sosoan. Ia iai lo file mū, ia iai foi lau wha mano o longa pa ia. Wha manuia le nei vai aso i lau e kālesia, ia mātou whi au ma mātou ngā ruen. Tulu i le soifua ma le ola ma le malosi, e wha tino i nai o mātou whaiva mo mātou tūte. O mea uma mātou te whaia, ia mau ai se vi ingo o lawa fio, ai manuia ai o mātou tangata mo mātou ainga, mai se lau e kālesia ma mātou whanau. Le ria mātou whalongolongo i lau whetalai mai, i le nei fo ia sā, ia la unga lawa fio e ala i lau au auna whataua. Whetalai mai o mātou loto, na ase whe au le ria mo i mātou, Taitaiina ai lo mātou wha moe le nei fo i vai asu fo. Wa mātou talo ia o mātou wofo i nātu, pa tasi ma te talo le leo i o mātou loto, whaia i ailo lava finangalo, ai aua lava so mātou whatau anau. Mātou wala watu nei mea uma, suafa manu malo Iesu Keriso le na o mai le talo, lo mātou tamae o le langa. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo, la langi e pēr whaia langi. Ia e fōa i mai ia te mātou le aso nei ia mātou mea ai tau mare aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E pēio i mātou fōi o na mātou wha mangalo i nātu, ia e wāngaleanga mai ia te mātou.
Aua foi e taitaina I mātou whaososonga. A ia e la vea ia I mātou ai leanga. Awa e o le malo man. A toa maribi inga e whaavaulawa. Amen. Tātou tāpua I le tuale le tātou fua. Tutula. Lie Yesu Keriso pe ona malie ia matou pese le nei tai au. Tau lavo se mei longa ai lo matou loto whaftai. Ona o le whaoltanga ne tāpenaina mo I matou. Le ua matou sapi ai nei le sosia ma le tamau ainga o le larolangi, o le mawhauwhau, o le poto ma le atamai ai maise le tino. Ia e talia mai le matou foa I le nei tai au. Ma e whapa e ina ma e whamanuia mai I lau whanau whatuatua. I lau lava suafa Yesua mātou te talo atua nei. Amene. A tātou pese lua se lau sifuru ma fitu. Lua se lau sifuru fitu pese tātou te pese ai.
le launga le swafa malu le tua tama le alo ma le anganga pa ia amene ua maua le matua le tusa faitauina i le amatanga lava o le tatou tapuaʻiga kalatia lona taupu ono o le faiupa sefulu ma le fā o loo iai upu nei sa tatou faitauina aʻoaʻu aua neʻi ou mitamita i se mea tau lava o le sa tauru o le tatou alii o Iesu Keriso. May I never boast of anything except the cross of our Lord Jesus Christ. Galatians chapter 6 verse 14. O le manatu au tu o le nei aso, fai mai. Fa ma le mimita ma le ngutu. Less boasting and bragging. Fa ma le mimita ma le ngutu. Levo no tau su esa wala fai nei lau. Ona wo tau sila fia le lei a perise. E va ai mai no perise o mato poto ma tia kono ma toe. E su esa wala musu mai. O afo ia ngutu nai fai tia kono. O le lo ai la po le ato nga wala wa le laulo ngutu e perise. Pe fa fea ono fai se lau. Ile nei meo le ngutu ma le mimita ai uile e fa mafana ina lava au le nei taia ono le manatu au tu fai mai fa ma le mimita ma le ngutu lona winga o le ia ile avanoa e ngutu ai ma mimita ai pa wale fa ma o fa so fa mafa o upu o masani ai tatou upu le mimita ma le upu le ngutu e tala sua ai le istangata o upu foi e wha matala ina i e isi le amio po le character o le istangata se le anga lava le tangata mita pato au mafuta lava le istangata o matua ngutu lava e te whea lua i fo lava a o le tua inga tangata na iei o istangata a le ngutu o le tangata mimita ia au mai foi lau tatou mita ma tatou foi ngut o le se mea o mata wina i upu nei e pei e le fia tele tangata e tangata e mimita e te vai atu e le fia mo le tangata mimita ai fia tele i tatou i le tangata ngutu ona o le tele o taimi e maharia tala le tangata ngutu tina alavan tatou loa lai ngutu ai tau te o ai ai whalongo ai ma laure ngutu ai maalia le tatou whalo fai mai tō tele o i tua ngā ngutu ia e le lei a wai le o se fia tangata e mafu ai le ngutu a le fia maalia peila o au lai whapena e mele le fiu fai a periso au te fia maalia e le ngutu e tō tele fo i la tau la tau te whaave hai le whao ngā ina o le upu mimita, o le whapetani o le posting, ma le upu le ngutu o le bragging. Ona e manatu i lato, e tutu salava wingo ia upu e lua o le mimita ma le ngutu. Ai peitai e le ai. E matua wā i sini le ese senga o le wingo le upu mimita ma le upu ngutu. Ona o le mimita, e whai e le tangata e tau atu ai se mea wai e whaia ma au sia ma ua sila fia foi e le tō tele le moni ma le whamaoni o le mea o le mimita i tangata lea mea lana e se le mimita alu ngutu o le mita le i se mea na o e lava e te manatu o laisa a o isi tangata uma o le pepelo lava le mea la e lau i ato e mea na o le se le ngutu ma le na o e lava e te iloesa ia e whai maisi le ai e pepelo. Le lai tau whaata mai tātou manatu au tūne, nei tā whai mai, whai maa le mita, ma le ngutu, ai sea, nanga i ei te miwa, wa o le mita ma le ngutu, i a wale le tau no o iai. Ia, tu so le whai mai tātou manatu au tū, se tau mwhai e mita ma ngutu fua, le whai mai manatu au tūne, nei tā au. Sa istasi tau le lea, na malanga whata milo e fia vai le lalolangi ma mea matau tia le lalolangi. Le wā oa,
Toi taliu mai lona nu. Ia ua whaamatala I tangata lona nu. Le matau tio mea na ia vaia. Ai, maisela. Ua ia whaamatala le matau tio matatia na ia whatuina. O halu e malanga. Ai, maisela. Ua ia whaamatala ina lona nu. Nga ia se tasi nu na aina halu ia. Whaingoa ia rotisi, bo roads. Le ngore ai. Oina, sa whai e tau vanga o le mea leo le osu mamau. Na halu aila, le lai whaamatala e nuwhai mai. O taulo, matua ofo ale nuu le roads, ila osu. Whai mai lato o le osu pito siri ale na mamau, talu na whiola mai, matua latu matua, ai longa e toi eise istangata e toi ausia le osu mamau le. Na e mori mau matangata le nuu le roads, ila osu mamau. Ina anu whasala vei ai loa ele. E le stoi ino le nuu whamai. Le tau le whamai. Se aua te pole. E te le tau mana mea nisi e o mai rotisi e wha mahonia lau tala. Te iloa lava e sa. Ai ape ai sauro e tu in wha taitai lau osu mamau. Se wha ofo mātou po wheo e. E o tū tau le lea, tū whai mai. O tauloa. Na ro city lava o te osu mamau e au nei. O te le mwhaino osu. Le ua maua ngutu. Maua ngutu I. Koe ngā ngutu la ia. E ngutu mai lava a lai pupulu atu o tātou mata. Tina ana I loa o lai pepelo. A la lava e whai mai lava pepelo. Mani manatu. Tātou te le I loa. O tātou fo I le mana malama. Siri atu le lātou pupoto ia tātou. O le se senga lana o le ngutu. Ma le memita. O le memita lava ia. O se mea le lei. Se mea le lei. A wā a whai whaamanuia ina o le aonga. Po sau tau mawhainga le tālonga. Wa lau moilo ngoa, lau e alu le Silver Fern o le All Blacks. Po le alawa. Tauna e mita. Tauna me mita no loto. Me e te mita ai. A le leanga le mita. O le toi ngā tangata whangi alu tā lai le mea lea. E o le mimita, e o le mimita le mea leo le whaaria lia vale. Le mea tau le mimita whaaria lia vale. Le anga lo ma le mimita. Le anga la a mai e maresi a nganga ngai tua toi ngā mimita lea. Siri atu o e lo oto. Look at me. I am where I am because of me. A le mimita lea le whai mai paulo. Aua. A whai wa e au sias whaamanuianga. A whai wa e maua se mea le lei. Ma ua matua matau kia se mea wa e whai. Mita lo loto. Ai ua te me mita vale ai. Mai polo, mea nā tātou te le mita ai. A le tangata tātou te mita ai, o le na fōa ina mai. Wha manuianga nā iato e. Le alai wha mai polo, a whai e iai se mea o te mita ai. Nā le sā tauro raro ke liso. Esa, lango ke liso lea toi tū manu malo. Le na maua manuia le maua e polo. Mai polo e, tū le mea le mita ma le tā la i atu o e. Mea nai whai e istangata. Other people will be boasting about you, but don't boast about yourself. E se mea o le tangata e moni no na mita le mea wa iausia. He doesn't boast about himself or herself, but they let others boast about them. Me mana ia lana. O istangata e talai. Pēlau Iesu Keriso. Fio mai Iesu Keriso. Ma liu lunga le sa tauro. Toi tū manu malo mai. Tātou vai. Lea ia ma se tala Iesu. Tuspoi ufai mai. Tau vai mai tamau tūlea. Le no toi tū mai le oti. Lea lau toi haru fo i langi. O tau tai tonu la lo mtautia. Lea ai ma se mea whapena o iai. Oi le whaia tala inga. Le mita. Oi le mi mita ai. Lau whaia vengaria le. E whāna tū sia tala ia Iesu Keriso. Ai lau apostolo. Ma paulo le tātou whaalongo e. Whaia iese mea te mita ai. Ia o mita I le sa tauro o Keriso. Ano winga. Le lei ale mita. Ai whai mai mana tōtu. Wha mama. E le lei fo le ngutu. Ai wha mama. Lango ringo ngutu e le lei e maho popo e maftanga. Tinana I loa lai tal pipelo le silesi. Ia le poto lai poto ai. Mo tua nei ale maftanga. Ai ovalo fo le ngutu. Mo so ona whai le ngutu.
ia na o tu lo sistu lang pa mai ili silo matu ole pasale ang e so ala ni mutu na ia marangoi ia to so tu mar fasutanga me na ile anga ile so mutu tele ia ole fa manatu mai tala le ia tato lita ele ia se bele anga ile mutu mari mita ai fa mama mo mua o le mita o le mea nae mita ilo loto te tonu na o e lava au e te whaalia mai fafo e a whaaina i le isi o uso a tangata ai tu i le isi tangata nga te aru e whai le tala me mita i mea o e whai o le ngungutu fo o le mea alofa fo e mao popo i se maftanga pe a whai e whao ngā ina e tala sua ai ma mau ai le fia ai a whao ngā le ngutu e tai se ai le isi o uso a tangata e fai se mea e pepelo ia ona leanga fo i leo ngutu tu si le tato Featuna'i whengeng tuai Yeremia ta si lea mea wha mai sa mo e nulo yuta na leina ave wha polonga i o le ngutu i on tangata a ta talo nei le tua tu e apa u mai le malu Yerusalema ai au wha tino me e sala me wha tino o le mea na ta o le ngutu i le tua o lau ta talo e whai le tua e se me te aru whai na te ngungutu i le tua le alan whai mai ia le tua ia Yeremia alu e whai le nui o yuta aua ne i mita le tangata poto i lono poto aua ne i mita le tangata malosi i lono malosi aua le mita le maua le tele wana oa a le me mita ai o le nei ia mawhau o ia mai loa o au lava o le ri vai le mana o ile tua ia tatu aua le me mana o ile tua tatu te mita ma tatu ngutu ai tatu ngutu tatu o tua le maho e tatu o tua mita fo i le maho e tatu o tua ai o tatu te mita tatu ia tatu ono le tatu poto ma le malosi ia e misi fo le tele le oa ma tamao ainga o tatu mo le foi mai le apostolo Jacopo le sa tatou faitau na ole nei o tou mita ia o tou upu fa maulunga e le anga le mita fa pena uma lava no winga e le fie foi Jacopo le me o le mita e fa maulunga ai a mita ma le loto maulan o isi o le tatou maftanga pe o e ngungutu tonu le tala le leila na ngai oi e mita fo i tono le tala lei i lana ngai oi mita i mea wa ia whaia ai ngalo na mita i le tua na ia fo ai le malos na ia whaia ai mea le tom whail tala le ni tai au e wha soa mai pa wha ia sa o le mea tātou te mita ai a whai fo e te ngutu wha mala o ngutu a fai te iloa e le te le sau tautua tono se ainga e le sau mea tele whailau ainga le sau mea tele whailau e karisia aua te alu ia uo matala etu ngai vai mako whala vela verenga whai so le makwau ki ngā inga ia ke lo lau mea ngaro ai le sau mea naro aua te ngutu whapena o mea umanatau te manatu mamaya a la lava sila fia mai le tua langa ta wadi swafo le tua isi e alu alu ngutu mai tau tola vai numo le tua ya o la o onga na tuspa ia nita ya mea na le tau na wha ma le ngutu ia marisona mita pai mai le poto solmona ia vi ia oe le tangata ese ai le o lou lava ngutu vi ia oe le tangata ese ai le o lava la ngutu no winga tuule boasting about you for your istangat let another praise you and not your own mouth or your own lips le maufo le Paulo le karisia ko nito fa me polo a fai te tau ina o mita o te mita i mea o te vai ai if I must boast I will boast of the things that show my weakness me na mita Yesu manatu tangata Yesu e vai ina ua halu e maliu a nana ilo ele malosi o Keriso nana ilo ele mita Yesu i ona popo ngā aisea
le anga le na mo wa i tātou le whaolta. Le fu lai mita i Paulo, whai mai Paulo. A hau nei, o te mita i se mea tau lavo o sa tau o Kristo, le ali o Jesu Kristo. O le nei, a o tau mita i a o tau upu wha maurunga, e le anga ai o tau. Ia ma le wha maalosi mai a Jeremia le nei tau, a ua tātou te mita, le tātou poto, a ta mai ma le maalosi ma le oa, ai mita tau lavo o le ali. Fai mai le missionary leo Miss Powell, Thomas Powell, i lana pese na ia tusia mo le karesia, fai mai o ia, lana whaapunga nei pese, ne i mao le mita, i mea whaale au ngā. Tau lavo Keriso, na fio mai lunga. Pa moe nā, o le tala le nei aso Sandringham, tātou mita i le tua, wa o ia na mua mita i ai tātou, na wina mai ai Jesu Keriso, fai mo tātou whaola. Pese tōtus fumarwha, la tātou pese. Amene. Ula tila ngā mwhawhtai tele, tātou tāpo inga le nei tai au,
manuia fuafuaga uma o lenei vai aso na i o tatou aiga lotu manuia ia feʻau magaluega manuia foi o tou le fanau ia o tou aʻoaʻoga o lenei vai aso faamanuia le atua i le suga i le faafegaiga ia rimoni ma lagi o loo tatou mafuta pea lenei vaitau ia ae mese foʻi ia nisi o tatou aiga o loo tatou faitapuaʻiga o loo asesi mai faamanuia le atua ia te o tou manuia foi le tapuaʻiga na i o tatou aiga luga o pega tafailagi i lenei tuaso ia faamanuia le atua lenei vaiaso faamuli mai mo a tatou folofolaga pe a mae le tatou tapuaʻiga o te talo faamanuia ma le filemu o lauafio le atua le tamā le alofa CCCS o Iesu Keriso le matua alii faola le mafataga ma lauafio agaga paia e ia i luga lea i matou ma nei ma lau fanau le lalolagi atoa nei masou ma seio o le faavavau lava amene